To, kachinghon Karbi Anglong arat atum aphan. Athe neli ke APHLC along do pusita neli ke kopine keja abang pu ta kali. Ason ason arpu gendun abang ta kali. Athe rong aso chadi. Sita neli kaningje kangtung alam do. Athe kopilo, J I Kathar lapen Angtong Ingti rong dampo, Sixth Schedule kitap ponpo, rong aso pachongthui dampo, si monit chepong-ong pu. Nelitum aphan J I Kathar nangchongthui, nelitum chini. Ahok alam nangkethan, lata nelitum chini. Athe kopi apot. Kedamtang AICC, CPIML lapen Congress lapen non BJP an. Te non BJP along an kelang kevang ahut an abang ke rat atum ke ning ke-oilo, aning kekanglo, aning kepunglo. Athe ahok nangkachinghon abang avedet rong aso aphan. Ahok nangkachinghon abang do asonte, pini arni la-an asorkar, sorkar along pen ahemprek alam kehangjo kehanghai ke chunpo, kechunchedet ke kopi apotlo. Sixth Schedule kitap atum kelangle apotlo, Sixth Schedule kitap atum porihe kachinine kabujije apotlo. Inta arnisi hala nanglitum ningkan sirkep BJP labangso kepleng pu katalon along. Bang nang-arjulo ke ente, choi nangtum thak thekthedetlo. 244 article alam si nangtum aphan arjulo bu. Choi thak thekthe nangtum pratik phone lo. To la chematha ik tha. Lahelo. Lapen hala ilitum asar Tuliram Ronghang aphan bang si nangkangnik choi. Ilitum kadokave kaman apeng chopisi sar Tuliram Ronghang pu. Alangli bang Tulsiram pusi bang nanghang rong, Torborbi along, alamthe nangtum arju-ik longlo mati, kadokave lake. Nelitum lake putot alam kali, Karbi hian lake putot kali, ha bang nang keputot. Tila ari nelitum nangcho akha, Karbi Anglong kethek kere atum aphan lo pu jongsi bang nangnek choi rong pute itum ke kopilo. Lasi ajat pen le pu sita don atum ili Karbi atum abang ke imena ta chiludunlo, hala kere atum abang ta amethang si chepalulo. Lapusi Sixth Schedule akitap keponsi rong aso aphan chongthui dampo ke nelitum ke Sixth Schedule akitap pen nangpalule ki PRC do nai, Sixth Schedule ingtang nai pu kepu kali. Athe kar-i alam do nelitum ta. Labangso kar-i ke non het non rai kali. Ha iliphi thomkep, iliphu thomkep pen lo kar-i. Inut abang ningje abang do neli kamen nangsumselo. Sixth Schedule go back. Sixth Schedule go back le pu ta alanglilo go back, dak Sixth Schedule area. Dak nelitum tribal kedo adim ke. Lapusi alangli abang le thurong o. Neli puji abang lalo. Lason athaksi kaningje nangji alam pute do-olo. Nanglitum rat aphan kachongthui ke ave ongthu. Ong masi non abang ke ajat mo non mut chedong phrat pen APHLC alongsi dodunpo pu abang ke lakh lakh a-Karbi atum pusi matha. Kemathathe atum kedokok ajoine si kacheho angchok. Chithing eta lang along ta, inghan ingkleng isivet le varplok ta jun-o dak ke. Lapusi non itum keklemji abang. Kepacheho, nangpachehodun abang dokok apot anchotlo. Sita akachithing si ong munak ke. Lapusi aning lang chap-et, chap-et si, monit atum kam keklem. Neli ason lapulang. Inut banghini nangpulo J I Kathar lapen Angtong Ingti, ya ami joton phok ambai lako nangtum ta pu. Neliphan nang-unchit mati rong aso pina kaho. Neliphan nangpupulo.